Sonido Damos un saludo a amigos nuestros, damas y caballeros, bienvenidos a toda la banda que se encuentra presente, todos los muñecos del sabor, para mi visita, bien importante, Rosita Imposible, toda la banda, mi canal Hernández y toda mi familia que ya está haciendo acto de presencia. Hoy te queremos recordar, Samuelito y yo menor, vamos a echarle todas las ganas del mundo, queremos que toda la banda se divierta, creo que sí. Vamos a iniciar de esa manera sabrosa, queremos que todo el mundo se ponga chingón a bailar y a gozar sabroso. El número que hemos realizado, el número de salsa, en la presencia, participación, Sonido Crisalé. Iniciamos de esta manera, en la presencia del Sonido Crisalé. Venga el ritmo, dice. Para mi carnal Sonimix, para Rosita Imposible, mi canal Sonido La Escandalera. Venga la salsa, salseale. Para mi carnal Sonido Magia Digital, mi tocayo Oliván, mi canal Sonido Fander, mi canal Sonido La Pieza, para la niña que baila bonito, a los compañeros de esta noche, llama Sandra, esta noche Crisalé. Para Juanito 14, toda la banda de Ameco, para mi canal Sonido Matidoso, Mati Salsa ya presente. Es el Crisalé.